Lasi don marlitum non nelitum abang dak Rasinja aklam nangsi nangle-iklo. Lapen ke non ladak abang ke Tekelangjun Zonal Committee alanglitum abangsi non ladak abang ke Karbi Youth Festival aphan kelun kekan kachepatedunji mate kache-ready le he jodi, lasi mane ladak kelangdun mane committee sar atum aphan le mane lamthe arjupon si sinang don marlitum dei. Nanglitum, nelitum a Tekelangjun Zonal Committee along mate kacharli labangso along klam kevang apot nanglitum aphanta kadokave atum aphanta kardom nangpejolo, kardom. Ahok tema pining ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kedunji pu, labangso arong aje along kachepatedunji pu, lasi nelitum Tekelangjun Zone pen sitame labangso kecharli kelun kekan pen danglok nelitum hithi ruini lo jo kecharli tang aphi si nelitum ta ning arong klang pen bangso Karbi Riso Rong Aje along kedunji aphansi nelitum ta pini angbong pen sitame penang an chesik ponlo. Si lun lam sitame nelitum charli ponbomlo, labangso ilitum a-Karbi ajutang kepachanji pon aphan, pindeng sempo chepachanji pon aphan, lun lam, lun barim, kan barim, laheihui kachepaklangdunji aphan, mate kachepatedunji aphansi nelitum Tekelangjun Zone pen sitame chesik ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat korte lapen ingjir do-an sitame labangso Rong Aje along kechitu cherapdun peji aphan, emena jutang kechepachandunji aphan, kechepangchoji aphan, pindeng sumpot pen danglok, lun barim, kan barim, lapen te la Karbi aphurkimo do-an sitame ilitum un-an abangke chitu cherapdun nangpo pusi do-an Karbi Anglong, East Karbi Anglong penot, West Karbi Anglong penot akorte ingjir do-an aphan sitame nelitum Tekelangjun Zone pen nanglitum aphan choningri ponlo. Lasi kadokave ta kachitu kacherapdun peji aphansi choningri ponlo lapen te ingthirjir pen ilitum labangso ilitum ajutang ajupat kechepachundunji aphan ingthirjir pen klar-et klarbor pen ilitum kachepate kelun kekandunji aphansi kadokave aphan ta choningri ponlo. Lasi nelitum Tekelangjun ahin pen sitame nelitum puthot chepate chelutdunpo pusi nelitum ta chesik ponlo. Lasi pini labangso alanglitum nelitum aphan nangkarju ateng pen vansi neli lamthe ington-iklo, kardom.